Ko'ã mitã, mitãkaria'ykuéra, mitãkuñakuéra, ha'ekuéra opractica, ostudia en la comunidad, oĩ escuela y colegio, gracias al Ministerio de Educación y Ciencia orreconoce avei la escuela indígena ha upéva rupive ore ko árape, ko 19 de abril ropresenta ikatu hag̃uáicha del base mba'éichapa oĩ de otro la mitã'ikuéra oĩva la pe dentro de comunidad indígena. Ha oikóva pe tapicha calle-re o heta mba'e ohasa asy ajépa ohasa vai alguno por droga, por otra cosa, cosa mala ajépa ho'a oñehundi ikatuve orrecupera, pero umía oreko avei derecho, ha'ekuéra derecho a la vida, ejemplo, ha'ekuéra oikovévo ko yvy ape ári ha oñeñangarekóvo hese, che upearã añecandidata como sea una diputado indígena a nivel nacional, ikatu hag̃uáicha umi tapicha oĩva mendigo, oĩva pe calle-re, umi ojerrecupera ovolve jey la icomunidad-pe, porque che como indígena, che como cacique, che como candidato, napermitimo'ãi péicha oikose gente ciudad Paraguaýre ni Ciudad del Este-pe, para eso roguereko peteĩ comunidad oje'éva ajépa oñemaneja peteĩ forma comunitario, oñemaneja peteĩ parte autonomía, oñe heta mba'e pépe ikatu ojejapo sin que rosẽ romba'ejerure ciudad-pe, rosẽ roho ciudad jeporeka, ore roikokuaaiterei tekohápe, ore 150 hectáreas de terreno titulado pero roime, pero gracias a Dios hesãi la mitãkuéra, ostudia, ha hi'ãnte ko'ã mitãkuéra og̃uahẽ avei peteĩ nivel como ustedes ajépa como paraguayo blanco pereko capacidad profesionales y todo eso ikatu hag̃uáicha ñatransmiti avei ko'ã mitã pueblo originario guápe ápe director David ha'e hína peteĩ tapicha katupyry ikatu ha'éta mba'e oikuaa avei ha ikatu otransmiti ko'ãva los jóvenes-pe. Che como mbo'ehára avei ajépa areko dos funciones, che ha'e peteĩ director de escuela indígena, ha'e peteĩ líder de la comunidad reconocido por INDI, ikatu hag̃uáicha ko'ápe atransmiti aikuaamiha peve ha ndaikuaavéiva ikatu hag̃uáicha ajeporeka alguna institución ikatu hag̃uáicha che ayuda che ag̃uahẽse avei licenciatura-pe. El señor David ikatu hag̃uáicha eraha en cuenta che ajepreparaseve avei ikatu hag̃uáicha ko'ã mitã aguerúva chendie aprepara la comunidad-pe como una dirigente, como una profesional, osẽ hag̃uáicha chuguikuéra hikuái doctor abogado, ikatu osẽ chuguikuéra profesor de colegio, umíva che araha en cuenta. Ha si es que la oĩramo tapicha ivoluntáva oreapoja hag̃ua como che como candidato diputado nacional, che ha'e recurso comunitario che administra, ndaha'éi la político tradicional kuéraicha. Che name'ẽi la che votante-pe la 50.000 ni 30.000 guarani, sino che ore rojapo peteĩ recurso como comunitario, ikatu hag̃uáicha la herramienta ndaha'éi'arã la tembiguái jey por la lista uno ni la otra lista, sino ha'e peteĩ tembiguái de la comunidad. La diferencia, o sea que la iñambuéva hína ajépa la mba'éta peteĩ diputado candidato oho ojerure comunidad-pe la apoyo. Upéva ha'e peteĩ nueva herramienta ikatu hag̃uáicha ore rocrea peteĩ movimiento, nueva movimiento ikatu hag̃uáicha la ani rodepende la otro político-re. Upéva independientemente romba'apo ha gracias pepermiti haguére ha upéicha avei la canal-pe omba'apóva, la radio-pe omba'apóva, la prensa-guakuérape, gracias avei la poreta ikatúta ha'ekuéra ombohasa avei mba'e ideología-pa che areko como pueblo mbya, como pueblo originario, como pueblo paraguayo, ajépa ikatu hag̃uáicha ñañeuni ha jaipuru peteĩ herramienta oservi-arã para el pueblo, ajépa. Upéva ha'e peteĩ mensaje por la lista 19, hi'ãnte omarka hikuái, no importa la roperdéramo porque la gracia, la espacio ja oñeganáma, oñepermitíma ore ikatutaha roñecandidata peteĩmi voto-re, gracias che ame'ẽta la gente-pe ikatu hag̃uáicha para el próximo ja rontendevétama, tuichavétama romba'apo ha okakuaavéta ohokuaa ko movimiento ikatu hag̃uáicha ojepuru como una alternativa para el pueblo original. Ha upéicha avei che amboapývo la única ajeruréva peẽme la tapicha Ani ñanderesaráiti ñande Ru opermitíramo ikatutaha jajapo, ikatutaha ñag̃uahẽ, ikatutaha ñamboguata heta mba'e. Ko ñande Ru yvategua nopermitírõ ni la ja ñande platavérõ ni ñane aranduvérõ ndajahamo'ãi moõve, porque ñande Ru úniko ha'e ndojeruréi ohepyme'ẽrõ ñande mba'evete, nañandekovrái kuarahy resape ni mba'evete yvytu ni amáre ha'e nañandekovrái, ikatu hag̃uáicha ñande jaiko como una hermano, como una familia ha péicha ñañeha'ãrã jaguata sin que ñapensa, sin que ñande ña ja ñañeha'ãnterã mba'éichapa ñañoperdona, mba'éichapa ñaño ñakonfiáma toĩ pe confianza para todo el pueblo ikatu hag̃uáicha ñamboguata jey peteĩ tekove añeteháicha ha'éva una herramienta.